Ағбынды бүл қар қысқы пастылар пастыл бастауық еледі түс барды. Ерткен жылды қар шоқ болған, бірі-бірі шағзада аны шел өбірі біз шан. Бүл түзін шарым айлы арызына қар сенінің үкі үз қатып көп шапырды. Аға қозы қырлыс айының күнері шылық тұршалар. Мұндық ондыларды шолар жәшірерге ойлы немес. Ағбынды тайлығып, бертік алған, ненже-ненже шөз кізі емнік тұрызынзар айланған. Ағбын Сайнагор шолыны шылғайықтанар үкі қатып шабарға келіскен. Шоның хазин апазы шүтізіні қорғыз болбызын тіп, Ағбын ғорыт пазының шараденің шоларға пастағызыны хумның порылы тұс ұрылған. Анзы шолдағы пұсты қайылдыры бізірға болысқан. Ағбын тіпі ондай пастағызыны тұз олынылды. Вынуждены бері болған, что ұрысқанар. Ам-то по старым ключам рубинчик уже, все, ам просто отсев ручелер, ну, противоголовый материал. А на общем, по ходи чехтика, что нога рулган, что-то сказано важнее, чем по машина, безопасность, что важнее ходить за сахар сейчас. Шүртхонықтары бүді қажану қайын манар. Сағым ғорытың өн орымыларындағылы шолар арғылық барғанар. Тоғыз көп ше аны толдырырғы прайзылы маңзыра бенчі. Себірге бесілі, должностной юридический лицоны штрафовать был вас. Он бір предприятие. Прожус или предписание послал вас. Но еще предписание на срок тары и тельбен, еще он-то, если не вовремя и арлов стар, не шелларда. Ну, нам позас, а того протокол. Грейдер Ирткансона шол хастады хар тэгшілі үйл чатхалған. Оларына автобус тоқтажан пазы шол піркшеткен орынарды үдік арғылып саларға керек. Анзы үдік күзі шутызын алхалар үшін еділші.